bae, Tom. Waktu kebakaran itu Ibu lagi di mano, Bu? Ada di rumah. Di rumah? Iya. Pertamo kali tahu kebakaran dari mano? Kebakaran ada anak lagi main. Jadi aku nonton TV, tahu-tahu dia gedor rumah. "Masak apa?" katanya, "Mak." "Dak masak apa-apa aku ni." "Nah, ada kebakaran." Jingoklah di parak dapur. Jam berapa itu, Bu? Jam 8. Jam 8 kejadian. Rumah mano awalnyo, Bu? Yang belakang. Belakang. Kan itu yang kita yang di pinggir dam itu ya. Nah, yang belakangnya. Rumah kita yang mana, Bu? Rumah kita yang pinggir dam. Dak jauh dari dekat sumber api berarti ya, Bu, ya? Deket nian. Kami tu kan rumah ini nah. Iya, tanggo nian, iya. Bu, yang rumah baru direnov itu? Iyalah. Iya, Bu, ya? Iya. Itu baru berapa lama dari direnov? Kira-kira 2 tahun lah. Bu, ado yang biso diselamatke dak barang-barang dari kebakaran? Jadi cuma bawa baju di badan bae? Surat-surat penting apa-apa itu? Dapat, ada. Ada di anu, ada dapat. Oh, anu, masih ada. Menyelamatkan kita. Itu waktu kita tahu itu, Bu, langsung keluar apa sempat nyelamatke diri, nyelamatke barang-barang dulu? Tidak menyelamatkan. Sebabnya kami itu kan ada ini ya, jalan anu ya. Maksud kami tu kalau dia menyeberang, api tu dengan banyu, disiram banyu. Jadi kami ngambil dia banyu. Tahu-tahunya api lah tinggi, dak bisa lagi. Nah, sudah itu keluar kami, dak bisa lagi. Lampu lah mati kan. Bu, berapa keluarga, Bu, di rumah Ibu? Dua keluarga. Dua keluarga, ya? Jadi sekarang di mana, Bu, tinggal? Di tempat Ayu. Ngungsi dulu ya? Iya, ngungsi dulu. Bu, harapannya apa, Bu, untuk pemerintah terjadi peristiwa ini, Bu? Kalau bisa minta bantuan lah, biar sedikit. Pengen bangun rumah lagi, Bu, ya? Iyalah. Pengen dibangun lagi, ya? Kalau bisa dibangun lagi. Amin, amin, amin. Soalnya kita pencarian sehari-hari lagi, covid ini kan susah. Itu kalau boleh tahu, kerja apa, Bu? Kerja apa, Bu? Kalau kami jualan, jualan pagi-pagi nasi. Oh, depan rumah itu lah, ya? Depan rumah itu lah, Bu? Hah? Di depan rumah ya, Bu? Aku nyari apa kamu? Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.